Adakah bubuhan pian tahu wadai nasubah? Wadai nasubah tu wadai khas Banjar jua. Wadai urang Sungai Jingah. Nah, ini bahan-bahannya nah ulun padahakan pian lah. Ii, ada hintalu itik, ada gelapung, gula, Blue Band, susu. Nah, ini nah bahan utamanya cengkeh, kayu manis, bunga sisir, kapulaga. Disangrai ai dulu, mbah tu satutumat tah manyangrai. Bila pina harum-harum, langsung pian belindir. Nah, imbah dibelindir diayak. Nah, diayak nang kaya ini nah hasilnya nah. Halus inya kena jadinya. Nah, nang kaya ini rupanya. Mbah itu pian pecahakan hintalu nang tadi tu 10 biji tadi. Pian mamacahnya sebuting-sebuting lah, jangan sekaligus. Kena mun kada baik, habis am tacampur barataan. Jadi sebuting-sebuting, amun kada baik kawa pian kada mamakai. Nah, hintalu itik Banjar ni anu warnanya tu bagus banar. Nang oren kajurang tuh. Nah, lihatlah penampakannya pian. No, ya kalo menyeronong orennya. Masukakan gula 220 gram lawan dua buting vanili. Dikocok 20 menit pian. Ayu ha ulai ha tarus asa jangan hati pian nang taulai. Nah, imbah sudah 20 menit nang kaya ini jadinya, pian masukakan pulang gelapung 160 gram ditambah dua susu Dancow yang sudah kita siapakan tadi. Ratakan, aduk. Nah, imbah tuntung, hanyar kita handak bagi dua. Nah, entong sayurnya tuh harus sama rata supaya saat melempeng kena pian, tuangannya tuh rata. Nah, pian bagi dua sampai habis. Tuh kira-kiranya tuh delapan centong tuh satu adonan tuh. Nah, imbah pian bagi rata, kena hanyar kita masukakan bumbunya. Jadi, wadai nasubah tuh wadai anti gagal. Pokoknya skill pian tuh asal bisa melempeng, jangan mendadar, jangan, selamat sudah pian. Gas saja pian belajar wadai nasubah lah, supaya pian tahu wadai Banjar nang nyamannya nang kaya apa. Nah, imbah tuntung dibagi dua, hanyar satu bagian kita masukakan bumbu nang sudah kita halusakan tadi. Nang ada kayu manis, kapulaga, anu, bunga sisir lawan cengkeh tadi. Keperluannya hanya untuk 2 sendok makan coklat bubuk dan 2 sendok makan rempah-rempah yang kita giling tadi tuh nah. Nah, amun sudah kita buat, aduk ai lagi. Aduk rata, siap sudah tuh handak kita gawi. Wadai nasubah ni nyaman banar ulahannya. Ya jarku, jar ulun tadi, skillnya tuh hanya pian bisa melempeng. Ya sudah tuh skillnya tuh, skillnya ku wadai nasubah tuh itu aja. Nah, pertama kita lempeng dulu nang coklatnya. Minyaknya tuh pakai mentega pian lah, 1 sendok di teflon. Mentega kita cairkan, hanya kita buat, kita bolak-balik gasan lempengan pertama nih. Nah, amun sudah, andak di piring, pepiringan, kita buati mentega sesendok, kita buati sesendok di teflonnya. Imbah itu kita tumpuk atau kita lapis. Nah, nya wadainya betumpuk-tumpuk ya, tapi pang melapisnya pakai skill tadi, hen, jar urang. Andak lagi sesendok-sesendok. Imbah itu kita pakai nang putih pulang. Nah, imbah tuntung dibalik pulang, dibarii pulang mantega atas bawah sama. Imbah putih-putih hanya coklat-coklat pulang. Nah, kita lapis, mentega kita oles, hanya kita lapis. Nah, kada perlu betangan pian, pakai wancuh rinjing aja kawa pian pakai, tapi mun kawa tu nang silikon pang supaya kada rabit wadai. Nah, nang coklat pulang kita lapis. Nah, imbah tu kena nang putih pulang kita lapis, jangan kada ingat mementegai. Imbah dibalik, mentegai atasnya, mentegai jua teflonnya leh. Nah, sampai habis adonan kita gawi tu. Pinggir-pinggirnya dirapiakan, ditekan-tekan jua adonan tu di atas teflon supaya padat. Nah, ini nang putih pulang nah. Nah, sama, mbah diolesi mentega atasnya, hanyar kita lapis pulang atau kita tumpuk. Nah, tetap kita rapikan supaya rapi, supaya wadai pian bengkeng. Nya bila rapi tu gawian tu pasti bengkeng hasilnya. Kada kawa didustai tu. Nah, ini lapisan putih pulang lah. Nah, imbah tu kena dioles dulu atasnya tuh. Imbah itu hanyar kita tumpuk atau lapis pulang di atasnya, ditekan-tekan, dirapi-rapikan supaya rapi. Nang kaya besetrika tuh rapi kalo nah. Eh, salah, besetrika jar. Kaya digosok rapi jua inya. Nah. Nah, tumpuk lagi, tekan lagi, balik lagi, mentega lagi, jangan kada ingat mentega di bawah lawan mentega di atas. Nah, coklat pulang. Sampai adonan tu habis. Jadi, meulah wadai nasubah tu wadai anti gagal tadi, wadai nyaman ulahannya. Kada perlu pian takutan meulahnya, takutan gagal. Kada, nyaman banar gawiannya. Ulun meulahkan videonya ni mudah-mudahan bermanfaat gasan bubuhan pian. Kawa pian maulah di rumah. Jadi pian kawa mau tahu wadai Banjar, wadai apa aja yang menjadi khas, ciri khas wadai Banjar tu apa aja. Jadi salah satunya nih wadai Banjar tu ya wadai masubah nih. Amun banyak urang nang melihat, banyak urang nang mencobai, banyak jua urang nang bisa. Akhirnya wadai nasubah memasarakat di masyarakat kita mah, warga Banjar, warga Banua ni lah, supaya kada asing lagi wadai masubah di urang Banua. Jadi semua orang Banua tahu wadai masubah, tahu cara meulahnya, dan nyaman banar ulahannya tu. Yang julun tadi tuh skillnya, yang penting bisa pian melempeng. Nah, parak tuntung sudah. Nah, ini adonan terakhir yang coklatnya lah. Nah, parak tuntung sudah. Iya. Ditekan-tekan, ditikin-tikin supaya adonan tuh padat, pinggirnya tuh dirapikan supaya bengkeng wadai pian. Nah, inya bila kita tekan-tekan tuh bagus jua kena ujungnya tuh. Nah, jadi tergantung dari kita jua saat melempengnya nih, supaya ujungnya tuh rapi kaya apa. Nah, ini adonan terakhir coklatnya nah. Nah, bah ini tuntung sudah. Amun satu adonan nih piannya tuh sekitar melapis 15 kali. Jadi coklat pertama imbah tuh putih atas bawah, putih-putih. Imbah itu coklat atas bawah, coklat, coklat, coklat. Nah, sampai tuntung 15 kali. Jadi tujuh lapisan, di atas tujuh, di bawah tujuh, di tengah satu. Nah, 15 kalo. Nah, tuntung sudah. Ada sisa adonan kita nang putih, kita olesi di pinggirnya, lalu kita golong supaya ujungnya tuh rapi. Bila ujungnya tuh rapi, maka tatakan wadai tuh bagus jua. Nah, kita menggolong karena wadai masubah ini kaya wadai rabana, kaya rabana barabana bahapsi. Nah, tapi karena ini tahalus, jadi kaya rawis. Nah, karena rawis tahalus sedikit kalo pada rabana teh. Nah, kita gulung, nggih, kita sambil merapikan. Nah, tuntung sudah. Nah, kita tatak lah. Nah, pian lihati lapisannya. Nah, han bagus kalo ujungnya besampuknya atas bawah. Alhamdulillah sudah tuntung wadai nasubahnya. Terima kasih, mudahan bermanfaat gasan pian lah. Selamat mencoba.